Akinyite cukurune ya Ntwanduru Tigania East kiri ntuku ya gukunguira kithomo, uria wari gavana wa mbere Meru Peter Gatirau Munya na ataririte kuria kung'anirwa kwawe ni utongeria bwa gavana Kawira Mwangaza. Augite kinya kethira nagwataga mbaru gavana Kawira kithurano kithiru, ataiji akagaruka na gutuika mutongeria wa kuria gwitaniria ngugi na bangi. Munya aria athira kuri na mibango irio ya kwathurana Nyambene, akiuria akari ba Tigania na Igembe gutigira guti musiasa ukabathurana niuntu bwa kiu kiawe. Mukiri Mithika na ripoti iji. Gavana o mbere o kaunti ya Meru Peter Munya augite MCA ba kaunti ya Meru ibaciumitie kurimira Meru bura bakumba, indi wiciukira baerwa igitu buru. Ikitu, ituka no kurima no ikura no nthangari kana mbi utithie kikumba. Ni tia nontu Uwezo nachunirwe. Gavana augire we niwe ukarita ngugi cionthe. Cionthe. Niwe waikia mbeca barabarene, kwina nyumo yitwa MTK, I don't know nini, inaitwa nini hiyo kitu? MTF. Sasa pesa ya serikali ya county, ya national, county zimeletwa hapo ndio zitumie pesa yake. Sasa hii sisi tunatoa kwa county tunapeleka national. MTF ni national. Hiyo ni devolution ama ni decentralization? Sasa huyu akiulizwa hiyo pesa ni barabara gani itashimba, hawezi jua, kwa sababu hajahusika hata ku-identify hiyo barabara. Akiulizwa mule mtoto atapata bursary, hata mkienda kumtafuta hawezi, kwa sababu hawezi, hajui bursary itapeanwa namna gani. Hiyo ni mambo gani hiyo? Gutikwona kwina makosa au? Na tia twina thina na gavana. Kuna mtu ako na shida na mama. Mnajua mimi na Mpuru hata tulisaidia yeye kupata hiyo kura. Lakini tulikuwa tunasaidia tukifikiria yeye atasaidia watu zaidi ya yule mzee alikuwa. Mukuru wetu wa King'ang'i. Tulifikiria atafanya zaidi. Sasa mambo imeenda murama. Hatujui tufanye nini. Hatuko kwa campaign na hatuna vita na mama. Mimi sina. Mimi hata sina kinyongo na yeye. Lakini lazima afanyie watu nini? Kazi. Ka mbeca icio nthi yaeta na mabilioni yarita ya Nairobi County. Bilioni 12. Atwire twari kwi yari bilioni 7. Nende in double. Iyo mbeca icio nthi ina igaeta na antu baina thina. Kana guti na thina? Nika baciumba acio bonka buruji. Uti kamuliko no kamwe gaturua antu boona. Na miaka no getite ndi twi mwaka weli wite kuthira. Atukweiba ringithue nkoro i Murungu. Murungu witu ringithia antu bau nkoro, baba bawete mbeca ici antu barukiririe mbeca antu baritirwe mbi. Ngui. Riu naritite mukana kiri antu baria kweiba kweria kureta mpatho ati ati katiania na Igembe. Muntu ethira ena andu na fitina na muturi owe, nontu kwi bacunanaa miunda kana bingi, aturetera tu atwira itiania ina thina nai, na Igembe kana Igembe rina thina na Tiania. Iu i thina cia muntu na mbi, muku na uria ungi, ibaikie kwa njuri, ilele tatue, kana ibaikie kanisa, kithane ya kanisa, baturetera. Itukumia kwi bo bai na njenda iu yo twathurana kisiasa. Antu bakaremwa ni utongeria bibaura cia ikucwa njira cia wikira antu mbi, mpathu kenda antu barwa itukumia mibango irio, na ni abangirwe karaya, na bagakugwithia ibari kinya kuriwa. Muntu akethira nari iyo mbere, yukabwithua uu ende kenda erwa itiania ambia kurwa nai. Na akuru ba njuri, ibathiata mitaratara ya njuri buria bwia ithiata, ibareke na mantu. Itha ibauchire iba njuri. Wina mitaratara ya njuri. Muntu ethira ena mantu yawe akwenda kumathirwa, na mathirwe na uwe imparaini yo akauwe njuri. Wethirwa wina mpara na nukwenda kumathirwa, wethirwa wina mpara ti thina, muntu etha ena biu no akurumie. Lakini ukauga ingwe njuri wita atia? Ukurita. Ndari u ndi munjuri. Na ndi mutongeria. Mantu a njuri yaraithua nyumba e njuri. Ti kieni ni ukiautha ng'ambe ya Wingirite ng'ambe ntua live kwauga barabarene ina injuri iriku iu? Nkuruki narombete waziri wa ukaria bwa ndene Professor Kithure Kindiki utiira ng'ombe cia Meru iria ciiyirwe iciucoka. Kwa sababu zinajulikana ziko wapi. Pande hiyo, hata jina tuko naye kule zimeenda. Zimefuatwa mpaka zinapatikana pale ziko. Kwa nini hazirudishwi? Kwa nini? Kwa sababu ni njama hii. Ni network ya wezi imeshikana. Pengine kunao watu katika serikali ambao kwa hiyo kazi ya biashara ya kuibia watu. Bara twatire twikwandika bokaria ng'ambe. Kabaritirwe ibacokwe na banenkerwe mituro yokaria mbi. Tung'ambe tutwituo, indu iria iretirwe ntu niretire itucokerue Bwana Kindiki, tucokerie ng'ambe cietu we. Bwana Kindiki uciari nturene atucokerie ng'ambe. Na Bwana Koome, reke ikwara kimonimoni nau Nairobi. Na mantu yegie thirikari nene. Tunachagua watu kwa bunge, hata kwa county assembly, ndio wasimamie mashinda yetu. We don't elect them to go to parliament to go and take care of the interests of the national government, to take care of the interests of the people who have elected them. Si ndio? Lakini wale tumechagua wamesahau. Anaenda huku wanafanya mambo yao, watu wanaendelea kufifia, tuko kwa shinda. Lakini General anajaribu. We want to transform ourselves from a hustler nation to a working and wealthy nation. Hakuna mtu anaweza simama hapa, mzazi asimame hapa atuambie, "What do you want your child to be when you grow up?" Aseme, "Nataka mtoto wangu anakuwa hustler." Barite akiathone gia kithomo kia wandi Karama, kiri igeria ria ukiria kithomo kia guntu kuu kiria kithirite kigikua bura gukia. Nandi kithomo gia Tigania East, ndakithia kinene ya ICU, kangikuwira miruki. Kenda yukira, na ndawa ngaukira kwa lazima. Mbeca ici ari cikiegwa cienu cia bursary fund. Irwaritwe andu ya bursary fund, ngekeke cukuru ngwa mwene, ntituma mukamiti, hapana. The only school ni hiyo Saint Cyprian. Watu wengi wamesomea hapo. Hakuna kitu haiko huko. Kila facility iko huko. Kwa nini watoto wanatoroka? Sasa bwana, msingoje tuongee hii mambo tena. Kwa sababu sasa tutafanya nini? Shule inaisha, inaisha, mpaka inaisha. Na mnaona na mmesimamia. Sasa mnataka sisi tufanye nini? Kama kuna mtu amekataa huko juu, si mtuambie tuende tumtoe huko ama tufanye mambo ingine. Na akithiriria rwaria rwawe Munya. Mukwenda mbia? Oguo mbia? Kwenda kwira, nwatiera na baku batu kwa chako, iyo wonkie, bwana Boloi. Bwana Boloi. Tukwimba Munya, iyo wonkie ana ba murume. Tukwimba Loya, tubatu, bwana Boloi, tubatu. Tukwimba Munya, twathanirie, ite twathania muntu. Barabara reya, i maurune, bibi aya, i maurune, security aya, i maurune, irasi aya, i maurune. Arerecia ninka bwana Munya. Ute muntu agutanwe ngui, bwana James kumara nguma kuo, ute itwana wa county. Kira James ari akwona, no kira kiari na Munya. Na nibwo tukwenda kwira Kawira Mwangaza. Yo tunoke mutene iguru, yo ni mkwa mpara te kalulu, inya irinda, ni jambo mwinkwa. Kiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.